Atención, este vídeo va dedicado al 100% a los amantes de las motos. De ser el caso, sube el volumen y prepárate para disfrutar. Se recomienda escuchar con mucha atención. Si lo gozas con el vídeo, dale al like y comenta de qué categoría es el sonido que más te ha gustado. Bueno, moteros, ¡vamos al lío! Bueno, moteros, vamos a empezar con Moto 3. Darle caña al sonido y a disfrutar como si estuvierais ahí. Yo me callo para no estorbar. Vale, grabamos salida de Moto 2. Salida Moto 2, ahí buena, fresca. Fresca, ahí. Fresca, ahí. Fresca, la salida de Moto 2, ahí. Ahora sí, MotoGP. Eso es, ahí. Turbo escape, sistema de escape para bicicleta, hace que tu bici suene como una moto. No me pude resistir a trolearos, pero bueno, ahora sí que sí. Vamos a escuchar las motos de MotoGP.
Bueno, moteros, espero que hayáis disfrutado un montón con este vídeo, y aún más si cabe con el audio. A pesar de ser un vídeo bastante serio, creo que ha quedado un audio inmejorable. Espero que gracias a ello lo podáis vivir como si estuvierais ahí. Bueno, motero, ya sabes, si te ha gustado el vídeo, dale a like, y si eres nuevo en este canal no olvides suscribirte para no perderte mis próximos vídeos. Venga familia, nos vemos pronto. ¡Gas! Con esto salimos viernes. ¿Qué pasa? Vaya para la fiesta. ¡Gas! Míralo, ya se ha fundido al Fenati. Mirad lo que me ha dejado aquí un coleguilla. Y nos vamos pasando como buenos compañeros. Vamos pa'l paddock otra vez, a ver qué encontramos. Ahí. ¿Qué somos, leones o huevones? Como samuráis. Somos Samurai Riders, joder. Mira, señoritas. Señoritas, un saludo. Un saludico aquí de parte de máquina. Mirad quién hay ahí. ¡Oh!